Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп 11 қыҭа. Уаҟа инхо ақыҭа ауааԥсыра ртауарқәа рыманы иахьааиуа Тҟәарчалтәи аџьармыкьахь ауп. Аха араҟа аҭагылазаашьа зынӡа даҽакын. Адәахьы ақәа анауаз ақәа рықәҭәо, амра анԥхоз рхы иақәцеиуа, игылан ртауарқәа рҭиуан. Иахьа иҟоуп алшара, 10 шықәса рышьҭахь ҿыц еиҭашьақәыргылоу аџьармыкьаҿы ахәаахәҭра. Араҟа иуԥымло арбану, ауаҭраҭыхқәа, ахшхырҵәылых, акәацлых уҳәа егьырҭгьы. Жәаҳәарада, аҭыԥантәи ауааԥсыра ари ас еиԥш иҟоу ахҭыс гәахәара дула ирыдыркылеит. Иахьарнахыс Тҟәарчалтәи аџьармыкьа официалла иаартхоит. Анхацәа ргәырӷьара ҳәаак амам, дара ирҳәоит, раалыҵ зегьы ахьцәырыргаша, ицқьашәқьаӡа иҟоу аџьармыкьа аартра ахьалыршахаз рус шарманшәало. Иахьа анхаҩы иаарыхра аџьармыкьаҿы иааган аҭира ахьилшо акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭон анхацәа. Экологиала ицқьоу продуктуп, апродукт бзиа ааргоит, аха ҭыԥ рымамызт. Абра иаҩсны зны Гал ицон, зны Очамчыра ицон, уа аҭыԥқәа иаҳа иманшәалан иҟан. Ара уажәы иахьа ишаҟарҵаз аҭыԥ, дара рымацара ракәым, ҳара абри инхо ауаа зегьы ҳаигәырӷьоит. Иҭабуп зегьы абри аҩыза аамҭа ҟаҵаны, абри аҩыза аԥшӡара ҟаҵаны, ҳақалақь аҟны абри аҩыза алашара ҟазҵаз иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит зегьы. Зегьы рзы ҳманшәалоуп, ана ҳангылаз амра ҳақәҵион, ақәа ҳасуан, уажә ҳҷыгәӡа ҳаҟоуп. Ари ажәгәы. Абри сестәуп, апомидор сестәуп, аҵәа сестәуп, аҟәыд сестәуп, абри сестәуп, абри сестәуп. Схала иаашәрыхит. Схала иаасрыхит. Иаҳарак ирҭахуи ахәаҩцәа? Ашәыр. Ашәыр аҟаӡам сынтәа, ақәа ҳашьит. Сара схала иааирсрыхқәаз, нас, уажәы абри, ари ԥсышәала, нас, исыздырӡом, аха укроп, абри аԥшаӡа сысхатәоуп, алаҳаҭҟьаԥс иҟасҵоит снапала, ус абарҭ анақәа аахәаны иҭасҵоит, мамзар алаҳаҭҟьаԥ, ус абри арыжәтәқәа, ауаткома, гьума, зегь иҟасҵоит. Аҳа схатәоуп, аҵәа схатәоуп, апырпылгьы схатәоуп. Ахәаҩцәа ыҟоума? Ахәацәа, сыздырам, урысшәала уҳәозар, грех жаловаться, хар ҳамам. Ԥахьа иҵкьыс ҳаиӷьуп усгьы. Ари мамардик ахьӡуп, ауаҩы изыҳәан ҳәа ибзиоуп. Абри аҩныҵҟа иҭоу абри аҟаԥшьыра уфоит, нас асемачка еиԥш агәаӷь амоуп, убри илауҵоит, иҟалоит. Кыр шықәса ҳгәаҟхьан, ара са сакәӡам, ақыҭауаа ҳгәаҟуан, ҳара Ԥақәашьаа ҳауп, ҳара иаҳа иаҳзымариоуп Тҟәарчал. Очамчырагьы ҳныҟәон, аха Тҟәарчал иаҳа иаҳзааигәоуп акәасқьала. Иахьа иаажәгеи? Иахьа ҳара анашак сыман, абри аԥшаӡа ишыжәбо сымоуп, анаша нҵәахьеит. Егьи шыжәбо еиԥш, ара ақыҭауаа зегьы, ара Тҟәарчал араион иаҵанакуа ақыҭа автобусқәа рыла иабжьарҵеит, иааит. Ҳара Ԥақәашьаа ҳрацәоуп, амна ашьынка ижәбо ду Ԥақәашьаа роуп. Ҳара даара ҳаигәырӷьеит, аиҳабыра аҭоуп ҳәа раҳҳәоит. 35 кьыла иҟоу ашьынка Ԥақәашь иаадрыхит. Аԥшәма илҳәоит сынтәа ари аҩыза аҽаҩра шроуз. Ҳара Очамчырагьы иаҳзааигәоуп, аха Тҟәарчалтәи аџьармыкьа бзиа иаабоит, ҳаалыҵ арахь иааганы аҭиразы аҳәынҭқарра алшара ахьҳанаҭаз ҳаигәырӷьоит ҳәа азгәалҭеит анхаҩы. Ари иааҳрыхит, сеидру, Ԥақәашь ақыҭа ҳатәуп. Ачымазарақәагьы ахьит, аха ашьынка ааигәарагьы иҟамлеит. Ус икәаԥӡа, сеидру, ҳабырзакь ашьынка азы икәаԥӡа ҳауп, сынтәа абас идухеит, хԥа-ԥшьба абас идуны иааҳгахьеит. 35 килограмм ауп абри абыржәы. Тҟәарчал иаҳа иаҳгәаԥхоит, арынок иаҳа ауаа ыҟоуп, ахәаҩцәа. Абра макьана атовар ааганы иаҳмыргьежьӡац, зегьы абра иҭины убыс ҳцо. Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп 11 қыҭа, мчыбжьык ахь хынтә дара алшара рымоуп раалыҵ ааганы араҟа аҭиразы. Аџьармыкьа аиҳабы иажәақәа рыла, макьана ахыбра аҩныҵҟа иҟаҵахо аусурақәа маҷым, архьшәашәагақәагьы ықәыргылахоит, акәша-мыкәша игылоу иажәхьоу аҭирҭақәа ықәгахоит. Ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы иаарԥшуп 192 ҭыԥ. Абра нас, ҳашьҭахь ижәбозар, акәац лых хазы, нас аҭыԥ азырԥшуп, ахшхырҵәы аҭыԥ хазы иҟоуп, нас абра уҭраҭых ашәырқәа хазы иҟоуп, абас иара анорма ишахәҭала, абас иахьынӡалшо иҟаҵаны иҳамоуп. Уажәы нас иара ҳара ҳахьгылоу аихагылаҿы иара архьшәашәага ыҟаӡам, абас анаҩсан адәқьан аҿы иҟоуп, аха убригьы абрахь иаагахоит, убригьы абрахь аҭыԥ иқәҵатәхоит. Нас, џьармыкьа анауртуа, хәыҷык-мыҷыкқәак агхозар акәхап, аха убригьы ҳарҽеиуеит, аамҭа хәыҷык ҳҭаххоит, убри зегь ҳарманшәалоит. Тҟәарчалтәи аџьармыкьа официалла аартра рхаладырхәырц азы арахь иааит ақалақь ауааԥсыра реиԥш араионқәа рҟынтәи асасцәа. Тҟәарчал араион актив аилатәара анхыркәшаха ашьҭахь, асасцәа аџьармыкьахь рҿынархеит. Традициала ишаԥу еиԥш, ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи Тҟәарчал араион ахада Герман Качарааи. Араҟа еиҿкааз аиармарка зхы алазырхәыз аусҭгылаҩцәеи анхацәеи иазыԥшын асасцәа рааира. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба ирбан араҟа ицәыргаз аалыҵқәа, изеиҭаҳәан дара ахьынтәааго. Бадра Гәынба акарпыжә аарыхыҩцәа дразҵааит иахьазы рҽаҩра зеиԥшроу, аҭиразы ирымоу ауадаҩрақәа. Акарпыжә ашьынка аазрыхо аҳәара ҟарҵеит, абри наҟынтә иаарго аанкылараз, иаанаҳкылт. Убри акыр иаҳәома? А, конечно. Аинтерес зцәырнагоу, аспрос зцәырнагоу? Конечно, вот рабаџьа Баслахә, абра аҷкәынцәа ҳҩызцәа ҳаидгыланы, 12 гектаров амхы лаҵаны иҳамоуп, аџьықәреи 5 гектарк, аҟәыд 5 гектарк, акарпыжә 3000 лунак, абри зегьы-зегьы еиҿкаан. Шықәса шаҟа ҭаргалахьеи акарпыжә? Вот абжьы макьана, вот абжьоуп иандәықәлаз. Абжьоуп иандәықәлаз. Иахьа абра ианҳарҳа открытие Тҟәарчал рҳәан, первый завезли. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Тҟәарчал атуристцәа аҭаауа иалагеит. Араҟа иҟоу амаршрут даҽакгьы нарыцлеит, зегьы Тҟәарчалҟа захьӡу амаршрут ала. Уи мҩаԥызго ажурналист Арифа Қаԥԥҳа ирзеиҭалҳәеит ақалақь аҭоурых, иара иамаз аихьӡарақәа ртәы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба уи аекскурсиа ихы алаирхәеит. Амҩа аҿықәаҿы икыдҵан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иҟаҵаз ақалақь афотосахьақәа. Аԥсны Ахада иҳәеит ари амаршрут аҭахны ишыҟаз. Ҳара иаҳбоит Тҟәарчал аҿиара амҩа ишану, ҳаҳәынҭқарра аганахьала еснагь адгылара амазаауеит, иҳәеит Аԥсны Ахада. Тҟәарчал иахнагахьоу иара ҭоурыхла уахәаԥшуазар, даара иуадаҩу амҩа ианысит, аибашьра аамышьҭахьтәи амҩа, аха ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даҽазныкгьы иара ақалақь иқәынхо, ргәы камыжьӡакәа ақалақь ахаҿсахьа арԥшӡароума, аизырҳароума аус здыруало, иахьа иаҳбоит иара ахадарагьы инарыгӡо аусқәа, иаҳбоит ауаажәларратә хаҭарнакцәа иаадырԥшуа аинтерес, агәыбылра ари ақалақь ашҟа. Ҳара ҳганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала, хымԥада, иҵегьы ахаҵгылара аҳҭалоит, избан акәзар, ари ақалақь аҭоурых анаҳхашҭ, хымԥада иаҳхашҭуа рацәоуп. Уи ҳхы ҳаршьӡом, иҳалшо ацхыраара рзаҳуеит. Иахьа ақалақь аҿиара амҩа иқәуп, агәра ганы сыҟоуп иҵегьы еиуеиԥшым ашьаҿақәа шыҟаҳҵо абарҭ аусқәа иҵегьы ацҵаразы. Аекскурсиа алахәылацәа Тҟәарчал адәыӷба аанҿасырҭа аҭыԥ аҟынтәи акультуратә ҩны аҟынӡа аҭоурых рзеиҭаҳәо амҩа ианысит. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.